manatu i le tamā me lo manatu i le tina e tusa foʻi o le latangaʻi i le tuanaʻi taimi nei ia ma lo la faamoemoe mo le fanau mai o le tele o tagata matutua ua o le taulotoʻiga o lo latou soifua o lo latou faanaunauga lava mo tamaiti ia outou fealofani no folelei manai o tei tausi faalelei loutou fefine pe o mavaega na mavaeai tagata matutua ia ua le faaauauina o lo latou aiga e tupulaga fai mai o le fefesili lenei tamaiti o le a le fefe ina neʻitaʻi ua malepe ia lo latou aiga one of the biggest fears of a child 8 to 12 years old is that her parents would be so mad at each other that the family is divided, ending up in divorce. So o mantuaina e fo e whapena fo i lava ia le me e fefe e se mawhanau o whau fo i luma ainga o lai te tamiti. Ia popo e lava ne te i ua whasi daddy mommy ia ona sola lo lea o le fine lo na ainga. Ia mama lepe ai le ainga. Ia ona me whapea, ia e maka ia tamaiti. E wheoa ia ma le nei fefe. Ia na matutua i whala ia. Ia le mawasi te miawa no e fō malia ele na. Leo mama daddy leo o matutua. O le teise na mea o divorce. Leo o whewhatasia la mea. Leo o whetausia. Ia e pangalea o lo a whaina ia tamaiti. Lo a whaina ia tamaiti. O ia na matutua. O le leta liaina o ia o na matua. Pe le sina winga o a mesa ia tamaiti whana nau mai po nta mawhai na whapela e o latou tala ia langa e sel toto le ia mena le tosi le ia o daddy o whapena tama ese ia te tauna sui le mena o le whamoe lava la o le au ngāna o tala o le tātou whaatuatuanga o le au ngāle na o le whasosoani o e kalesia whamalamalama le winga o le tua mai fina ngalo le tua i manuia tangata uma. O le ale mafuanga o tau o mwhawaiwai inga. Ia e pei o na e le ngata e pei se i tua i mātua e le ngata e tauna i se responsibility fo i le tua ia au tamaiti fo i lava ia i alato ia a tatu pese lea ia on fa umatu le tatu reflection mai le lua ia sutalwai Psalms 27, verse 1 and verse 14 says, The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Shall I be afraid? Wait on the Lord, be of good courage, and He shall strengthen your heart. Wait, I say on the Lord. Wait, I say on the Lord. The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? La
Fa'amalo siloanganga Fa'atali mole tua Fa'atali mole tua The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear, Lord? The Lord is the strength of my life. Whom shall I be afraid? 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 Ia, e pei o le vālava lai o tama nei e sau mai a kopo, le ana whaawawa e le upomala e o Iakopo na tupunga mai e tangata Israelu. Le ana o ia e kupito whaapolonga e Farao. Ina ua toi fo'i mai lai na wala tu Mose a mai tangata ia. Whamai la ia le tala nau mai la ia whea le meta o Katesa. O Katesa la e pise i o le nuu tua oi lea ma e toma. O e toma la o tangata ia na tupunga mai a e sau. O mailo la Mose mal whanaunga Israelu o laeo mai ai kupito le mesa polonga i oanga i kanana. Ia o mai la tata ona pasia ia e toma. Ia o tanu mailo la ia ele nu tua oile ma e toma. Ona vala aula ia o Mose i le tupo e toma. Peni a wharo na finangalo ai pasia tu lato i le ai. Ia, whamai le tupo e toma le ai. E sana pasi o tau le ai. Ia toi alu whaalua ia le wheau whai atu Mose. Leina na mato o atua i le awala le e leise se afe i le o ngatu i le tutaunga vale po le tutaunga tau. Na mato sawa vali atua mato te fia o i kanana. Ia e whamai ale tupo e toma le ai au tau o mai. Ia whaafeloa i o tau e o tau. Ia, na mai ai ala ia ma whai atu lei a whapea mato te afe le tutaunga tau po le tutaunga vale. Mato te avatu se taui. Mo la mato wafe atu. A whapea fo e se tongi o le awala le mato te solia. Ia to a anga mato e tongi le tau le naa. O Mose le mal whanau ngā Israelu le sawa vali. Ia whamere tupo e toma le ai. O mailo lavala ia male au tau. Ia bounce e se ia Mose mal whanau ngā Israelu le tasi awala. So le meu whamatala il tala lea, ona e pese i o le vālava leo e sau maro na uso Iakopo. Lea ua whaa waua e lea tupulanga ma lea tupulanga ma lea tupulanga. Ia a ua ngalo ia i la tole. Le ola wha mangalo na te tauna whai. So, o le point la, o usi ia i le tala le, o anga sala o tātou tua a, e fifi lungo o tupulanga amuli. So, a tātou no folama mawhau o le tūlanga le o tātou iai, o mei o tātou sele sele. O nai mea fo ina utu e o tātou tua ama matua. O nai fatu fo ina lulua i latou. Ia lea o tātou sele sele ina. A whapela wala tātou te mana o e sui le tūlanga o le aluanga i luma. Ia te tauna sui ni fatu tātou te sele, tātou te lulu ina. Ia ese nisi fatu tātou te lulu ina. Ia wālawa le manuia o le tātou aluanga i luma. So, a whapela o winga ai o le tangata e fia tau masui pēr, ma fia mata mua pēr, ma mana o pēr lava e control mea, a whapela o winga le nā o le tangata. O le ala launa.
o le a se tala al tuspa ia, o le a se mata o pusilisili, o le a se tō whamanino e fō ia e le whawhita uli nei. Wa mele o tātou I loa mai. E le aia se mālo e le pa u. E le lava se nepu kānesa e le ai le mutia. E le ai lava se maua lunga e le wha maua laloina. O le olo papelu fo ina whau le ata mai o le tangata. Ia o whata a pepeina le atua. So e pe o le winga le nā o la au nei. A whapela le tātou te loa le ia e I ulava ina whaalaloina le mawalunga lea. O le ala tātou me whai. Le ala tātou tali whaitau. Ia, o le manatu mōmua e te tawana tātou I loa. E le nā o oe le tangata. E le nā o oe le tangata. Nei le stemi nāna whai fwoi le tātou tosi I nei. Sa o si I ai le manatu lea. Le ala manatu o oe lava le tangata. You the man. O oe o ngā tutonu I ai mea uma. O oe le tama o le ata. Ia, a watu la le tosi lea wha au popo I le tosi nā. Ia, ona amatarola I ona tau tino, ona atoa mai tino le tama, wa mata ona tau tu whatasi ia le tātou whala le langa. E le nā o oe le tangata. It's not just about you. It's not just about you. Wai, o le mea lea e tupu pe a whai nā o oe le tangata. A whapea nā o oe le tangata. Then you have God as an enemy. Olo na winga o e aa I tui. A tonu malele I loa. E le umiasa tātou whaitau na tātou kānona ma tātou manatuaina tāla o le tātou whatutuanga o na tātou I loa I lea o le nā upumoni. He who has a haughty heart has God as an enemy. So se isi lava wha mawalunga. Ia olona fili no me la tasi lava le atua finangalo. So, o mantua nai a o whatawina real estate. O le training lava lana traina I lato, Yamato. Always be in control. Oe te alu I tonu as a sales presentation e o noa ma le kolosi uma o ti ma le tu o au I ota I lunga o lau I. Always be in control. Never give up control. So, o le mena sa a o inai ia mātou. Ai, o le mea ui loa, ia mana ia fwili nā me whengaruenga. Ai wha o popo la e malesi me whengaruenga lea. O le ad me whengaruenga. We're never in control. We're never in control. Po le alawa lo tau mawhai e whai se presentation e matua se laupa sene lo na tu whatasinga. Ia e mawhai au na le maua e ole seo. E mawhai lava o na pa u le whale na te whaua. A le pa u ne pa u I stupulanga. So pe ole mena e au le malo ai o le atua o lo tupu pea, lava pea, lava pea, lava pea, lava pea. E fau mai pe lava le whaalinga le atua. I ona tangata whaatutua ma tangata te tonu. I lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. So, le memo muala na e tawana ona I loa e oe. I e sira fia le lei. E le nā o oe le tangata. Lo I e fu is tangata. E le ngata la nā. Al temi lava e te loa ai e le nā o oe le tangata. Ona e I ite la I e le tūlanga o le tua. E te le I loa ato toa le tua malo na finangalo. Se vanga nā o faali mai e ia te oe. Ona oti ai lea o le tangata tuai o lo tutonu ia te oe. Au le toe ola oe au kiriso lo ola I tutonu ia te oe. A le te miro lava e te ite ai le e le na o oe le tangata. Ona e I loa la ia o le tua. So, e pefa penale winga o la auia. O le malosi o le tō whamanino lea. Na o atu e misionale o tato lau ele ele. Ma watu le tala le ma whape atu o a ulava le tangata. E pe o le winga na o le nafo I vai tau. Na watu ma watu le loa le nei o a ulava le tangata. O a tangata I'm the man.
na latou whaaurufale me whaingaruenga na whaingofie ai o na susu ele vao. Sa awai ai o tātou tua a i le nei whaasili ngā malosi. I le tō whamanino momona o au level tangata. O au tangata, I'm the alpha male. Ia o le malosi nā ma le tō whamanino nā na whau uma ia a wala lau papa. Whale māwarurunga. Systems te tele e whamamai sua vai. Susu e le vao. Ia ale lau whapopo ia i le nei tō whamanino pe undato maua. I le nei e fiafi. E le nā o oil tangata. E le nā o oil tangata. Ia tonu e mwhen tato whape. Oh, pastor, loto maulalo mena te whema iei. Ia, atonu e sako. Atonu e sako. Ape e sel tosi le e avatu. A whapero lava lae e ia te oe manatu e lua. Manofo whealo whani. Ia o te manatu na amata leo na utu ia ile whina ngalo le tu. Ato e tātu pese lea tui whamon mole. To see by
le matala noele the break ma tu le pa le meleta ole control why e pese yo le mele nana na mana o ia Jakopo na mana o Jakopo ia maua e ia le tofi o le iu o le ulu matua ai se a wa o ia na e control ina le tele o mea mena na la iona u e ia le muri vai o lo na uso masanga ina o sau e sau i fafo ai u e Jakopo ia le vai ai se a mana o ia control mana o Jakopo e control e ia mea ia na faifai la ia o le ngata ina fao le tofi o le matua o fao fo i whamanuianga mai lonta ma mantua ina tala fai mai ua pura la ngoto o le soifua i sa ako o na manatu la i e tōl na whamanuianga mo na pele o e sau na whatula i a sau ia lo watali i pele alu i le vao e tuli mai e se manu fai mai sau me ai ina ia o whamanuia atua i a te oe mana ia o le motif lea aua le tō e oe whamanuianga se vanga na o whaiswe au leanga e ngao e lau whamanuianga nai tu tonu le tuspa ia narula i o e sau ai whalongo mai le peka ile tala le to ina lo nata li matua io naru role o le peka pele ia te Jakopo te pena ia le whaalifu te pena nai se mea ai molto ina ua whai atu ia Jakopo kopo alu le whangana e sengi mai sina mamue so tango e te pena le mele a molto ina ia whailola i ole o lenga e sau e tau fufulua Jakopo e la mole mole Fatu le peka e sau e tu ia furufuru mamue e lunga oe ia la turola ia avele mea ai fe mai isa ako e so mai se o tango tia oe pangale e te tino ia e sau e te leo ia Jakopo o Paul to ina o pupura langoto ia na oto lola i o le whamanuianga ave i le lua vai tolu ave i upu fo i mai lola e sau mai le vao o sau e lo waru le manuia na le fia lo lea ia na alae tuli mai ia o le mea lau whamatala il tala lea ona na iai ale manatu Jakopo e control e ia le ainga le nei ilo nata mai ia na tonga fiti e pele ia te ilontina ia ia wei whai ale manatu o le wase e ia te ia whamanuianga ia ale mea na tatu ilo e leai e muli fo i whamanuianga na maua Jakopo i whamanuianga na maua e lona uso matua e sau ia a whapea fo i lava lana sengi e Jakopo le tofi o lor matua ia sengi ama le mautinoa o le uru matua e polonga i le wii so oro na ia la whasino manga o le polonga so me lau wha umi ei so se isi lava e mana o e control se mea e ia le fatu le na e ia le fatu le na e pese io mea pese po ufa ele papala o lona nau ta ila e control mea o lona mana o ina ia pule uma e ia mea e whaima o wala e tupu mai e se whaale tonu so o le isi nai lo e tauna i lo uma e tatou mai ma whai foi ona avele ti o atare na extrapolate la ia whai ona wha o ngā i company o le Dow Jones po le S&P 500 wa le oto e yaini company i le taimi nei le S&P 500 masalo peto e fitus furu lo to e mai le lima se laule au whai o company na le fitus se furu e over ma le lima se furu tau sanga lo lato matutua o lona winga
o company fou lava le tele o company e ua le tamau ainga o le malo Amerika. Ia atu whela le Dow Jones, on tatou I loa ila ia masal peto e tasi peto e lua ni company ma le Dow 30. Company au pito te tele ia e tolu sefuru o le malo Amerika. Masalo pe tasi pe lua o lo tutoe. A leisi lua sefuru valu, lua sefuru iwa company, o company fou lava le ato stos futa sanga taluna o na whaavai. So, o le mela o tatou mautinoa ma o tatou I loa. Lo ia I tatou fo I langi soifua e whaamaonia ai le nei loa. O le nau o oe I le control o se mea. E mawhailea o na vea ma mea te awhaina ai. Ma ta whea I lo tofi. Ia ma le loa I o control. So, sa o ngana nā tatu te mo me le tala lea. So, o le teimi loa lava e te loa ai e le na o oe le tangata. Ia ona e lolo leo le tua moni malo uso o lo o lua tua oi. Na iei le isia tatou whaapoponga o le Outou Manuia. Na li lifaila tatou tosi I le mafuanga o le iei pea o le leanga I le lolangi. Mo I lato e manatua le nafo I tosi. O le ale mafuanga e iei pea le leanga I le lolangi. Ia, o tali e tatou, ato no fina ngalo na o le tua. O le tali e whetaui mai tatou leanga a na o le lei. Ia ona lei loala ia o sona tūnga. Ona lei loala ia o sona tāua. Pe a na o le lei. Ai a o fatasi le lei pale whea ngai ma leanga. Ia ona tatou I loala ia whiri. So, o le manuia o le atua, e pale whea ngai ma le manuia o le atua. O le tau furufurua e sau, e pale whea ngai ma le la mole retino Iakopo. O le olu matua o Iakopo, e pale whea ngai ma le olu matua ia e sau. E whapenale wingo o me ia. O mena ele te tawa na se mautinoa, se vanga nālava. Ua tu mai ele tua, i mela na ese. Le Roma Eva, to reflect ai fo I paulo I le tala lava le tasi. Whamai I le tala paulo. La whamai le tuspa ia, e alofa le tua ia Iakopo, a ita ia Esau. O le winga e o le tala na e le fea le tua, pe le amiotonu le tua. O le winga e o le tala na e manatu whapito le tua ia Iakopo. E whateltele ngese ia Esau. Me la apostolo paulo le ai. E le winga na o le upuna. E le whaupes furulima o lo whamatala ai le winga o le upuna. O le winga o le upuna e pule ale atua I le atua. Le waita nei ia le atua ia Esau. Atonu e fwoi nisi tupulanga e itai fwoi oia e suli o Iakopo. Le walofa nei oia ia Iakopo. Atonu e fwoi nisi tupulanga e li lifai le alofa o le atua I suli o Esau. O le tua ai o le tua. E pe o le wingal na o le tala la apostolo Paulo. So e tauna malama le tatou I le context ma le meolo ia I le fina ngalo le tua. I le tau fwoi tatou o mauti no tele. Wale ia isa ngaluenga le nganga pa ia fautuaina I tatou. So me mo la wala tauna tatou wiloa. Tauna tatou wiloa ia le tua. Tauna tatou ite lo na fina ngalo. E tauna tatou whamalosi e mate le fina ngalo le tua. E mate po feo o iai le tupua. Ngaluenga mana ia ngaluenga na le fo sa le vali mai nei le nei fiafi le uli le fo o fa so mai ia fionga fa tonu ia mo fo te mi langa fo nai manatu ai tawana ise manatu tauna ise manatu o tangata e tu sa mal fa ali o mai o le tu le te mi male te ia male me mun muri la mai le vai aso lua vai aso taluai
le winga leo le take responsibility. Fai se fe au. Fai se fe au. Ana le alu e sau e tuli mai le manu. E le mau e whamanuianga. Ana le alu le peka e amai le mamoe mai le whangana. E le mau e Iakopo i le whamanuianga. So e tau ana i se tau langa e whai. Tauna i se me e whai whaatufunganga, whai se upu, whai se manatu, si i se avenga. Tu se e peru o mta upu e sfurulua. Whamai tu stala e peru. Don't be godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance, right as the oldest son. O le whaasamoina o le upu le o le whaatalele i me pa ia. O le whaatalele i me pa ia. E pe o Esau whaataulona tofi i le aiatasi. So, e pe o le sina winga e le tawana o na whai e tātou. Ia. O le tātou reflection nā mai le lua tausanga, mai le lua vai aso taruai. So, o te leo mau atu ni fesili. E le mwhaiona o ilo atu pe yaini manatu. Wa pe melelena o fatu il fatonu e mana ia pe ai si mate to lua ile mai clear ona ele mo fe ona langa ia ni manatu ele mo fe ona faise tala noanga ia o se fina unga foi wa mana ia yo tala yo tatu kanona lo pomoni lava afa pe ele apply le soifua ma le ola o tangata ia e pe ni whangongo tangi ao. E pe o nao ni tala tātou te whaito wina. Ia e pangale o le iso lato onga. O le iso lato onga. Ia o le vai aso lale nei. E pe o le mata upule na whiangaima mata tō ile tafsila whai. Whapele moanga ngana e whailo e manu tau mawhol ngā tei whale. E whailo e manu o le tua sivi tau mawhol ngā tei whale. Bese i o le loa fo i leo o le tautai. Aru tautai e whangota e le alu mawa ai i le vai, i le sami, i le meolo no nofo ia. E alu ma tilo i lunga i le meolo o pepe i le manu. Wa o lalo mena e pepe i manu. Neolo ia. So e pe o le manatu Outou lana o le tafsir whai tausanga nei. E whailo e manu tau mafa o le ngatai whale. A whapela e te fia tau mafa i tau mafa o le ngatai whale. Ia. E te alu mawa aipo